Ali imaš ti dokazi za to? Ja sam dokaz. Ti si budala, Pantić. A dokazi crno na belo. Papirić. Papirići. I pa vidjet ćemo. Pantićo. Ja ću da vidim na radnički savjet tamo u vezi ona suspenzija to, a? Pantićo. Shvatio sam da si ti dobar i savjestan službenik. I da je to bila greška to što si ti bio neraspoređen. S ti tvoji kvaliteti ti možda daš veliki doprinos u razvoj od preduzećem i ja te kao rukovodeći organ vraćam na tvoje staro mesto.